Nyob zoo, ntawm no kuv yog Xeeb Muas. Hnub no kuv yuav los tham txog tus neeg uas nws muaj npa nham mob txeeb zig los yog tias mob txeeb ziab txeeb zig. Tsis hais poj niam txiv neej nws yeej muaj ua kaj ua rau yus mob txeeb zig ib yam. Vim rau qhov hais tias yog thaum yus dim dim zis los yog hais tias yus mus kev deb, yus caij tsheb deb deb, koj npo zis koj uv zis ntev ntev yuav ua rau koj cov zis no txeej los ntub rau ntawm koj lub kab phob pas xab vab ntawd yuav ua rau yus mob txeeb zig thiab yuav ua rau yus lub txeeb zig ntawd muaj kas as xej ces ua rau yus tso zis nyuaj nyuaj mob mob txeeb zig. Txuas ntau poj niam yuav muaj ua kaj mob txeeb zig ntau tshaj txiv neej vim rau qhov poj niam nws txoj thoj pas xab vab kab phob ntawd nws luv dua txiv neej, yog li ntawd poj niam uv zis ntau ces yuav ua rau nws mob txeeb zig. Ho txiv neej los kuj muaj khuam xiaj yuav mob txeeb zig ib yam, yog li ntawd peb yuav lig liab kom peb txhob mob pas xab vab kab phob ntawd, kab phob pas xab vab ntawd peb yuav tsum txhob uv uv, dim zis ces peb yuav tsum tso zis, yog tias peb uv zis ntau ces yuav muaj khuam xiaj ua rau peb mob txeeb zig tau. Ib txhia kuj yog nws muaj txeeb zeb, muaj zeb toob txuab mus khub rau koj lub txeeb zig ntawd kuj ua rau koj tso zis nyuaj, tso zis tsis tau los yog tias tso zis ib zaug los me me xwb. Qhov no kuj yog ib qho khuam xiaj rau peb. Yog peb tsis tau kho nws mob ntev ntev mus lawm yuav kuj ua rau yus lub pas xab vab as xej los yog tias yus lub thoj pas xab vab as xej ces ua rau peb kuj yuav tso zis nyuaj, tso zis daj, tso zis los ntshav, tso zis tsw ntxhiab tsw phem. Tsis hais yog kas tiv xwab las los yog hais tias tiv xwab hev xwab bacteria tej no los nws kuj muaj ua kaj ua rau peb mob txeeb zeb txeeb zig ib yam. Yog li ntawd hnub no peb kuj tshawb fawb tau tus tshuaj ntsuab uas los kho rau tus neeg mob txeeb zig ntawm no tau, thiab yuav pab tau rau koj kom yus tsis txhob mob txeeb zig. Yog koj tsis kho thaum no yuav ua rau koj tso zis nyuaj, tso zis tsis tau thiab nws yuav muaj khuam xiaj mus rau qhov pem mab lees tau lub maj los yog tias mab lees pas xab vab tau. Thiab yog txiv neej, yog cov neeg uas muaj khuam xiaj ua rau ntawm yus mob pas xab vab no yog cov neeg uas haus dej tsis xab aj, haus dej tsis huv los yog tias haus dej tsawg, thiab cov neeg npo npo zis xws li cov neeg caij tsheb mus kev deb los yog tias cov neeg tsav tsheb yus zaum zaum ntau ces nws yuav mus thab mus tais rau yus lub thoj pas xab vab ntawd ces yuav ua rau yus thiaj li muaj npa nham mob ntawm yus lub kab phob pas xab vab ntawd thiaj li ua rau yus muaj npa nham mob txeeb zig los yog tias yus tso zis nyuaj li ntawd. Yog cov txiv neej uas nws tsav tsav tsheb tas li ces kuj muaj khuam xiaj ntau ua rau nws yuav mob thiab thaum yus mob txeeb zig li ntawd ntau lawm ces yuav ua rau yus lub zog txiv neej no nws tsis tau hauj lwm thiab yuav ua tsis tau hauj lwm zoo. Yog li ntawd, txhob ua siab deb, yuav tsum tau kho qhov no ua ntej peb thiaj li muaj kev kaj siab thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi. Leej twg ho xav tau thiab xav paub ntau tshaj no los yog tias xav tau cov tshuaj mus kho, hu rau kuv tus xov tooj nyob rau ntawm no, kuv yuav tuaj yeem xa tau cov tshuaj rau nej tau txhua txhua lub sij hawm los yog tias txhua txhua qhov chaw nyob rau hauv qab ntuj no peb tuaj yeem xa tau rau nej txhua txhua lub nroog, txhua lub kheem, txhua lub teb chaws. Ua tsaug ntau.